Karbiaron bari ma phan ke kroi aratatum pinang an aratatum karbiang lo ton mas konsil pen ke pangdak atengsi nonang ke liji thang chiklu ni 5 ani rongker karkli je phan mate than thili arna ma phan ka chepa mi je phan chisik chedang pon printie sonsi thekpon lo sonsi Diphu Rongmalong ke do Rongmalong long ta indeng troksi ke chok rongker karkli mate than thili ke chepa mi je phan pura chisik chedang pon bom tanglo Diphu pen berita pangdak pon Bapuram Singnar News 24 Karbiang Long. Prangsi nang litung News 24 ahin phan kiro kapajar kangtung ada pulo nilitung ahawar mat nilitung arong person than rongker karteji pula so kapacet tak podan long litung nang kahomri thega po asilitung pining ana bangke la sorong ning inggang troksian lo than rongker kartipot lagi piposi akipon kok mangkala kan nang tum stame chini Karbiang Long rat si chini lo je rong isi pen choklem chodam amo pen lahai kiso kiun e pen chenglok petep methang jongjung kam kiklem long stame lahai ana mehir jumi ka chohang pen lahai ke palong je phansi la so than rongker bangke arong tin stame kartipot si News 24 Karbiang Long atumhan dak nilitum than rongker karkli long nilitum hana ke humri dun apot mate nilitum han laso nong nam na pati thandun thege phanang bori dun pot nili apangsi nili News 24 Karbiang Long tum hanili kardom pajir glo kardom apangsi nili la pulo je alang litum han nilitum kichu pha mate alang litum nang ke humri alam theke nilitum dak Rongmalong along nilitum indeng troksi than rongker karkli pon laso karkli pon je phani litum pini an ladak nilitum doan ke pangthai mate doan ki bui laso je nitum phan News 24 atum phan ke hangke aputha ke la hello temane litum la doan ki bui mate rada kam iklem laso aputha asaisi nilitum than pon pachini